Yom Teruah. El primero del mes de Tisri es el día del sonido del shofar y del recordar. El precepto nos enseña que hay que tocarlo o escucharlo. En el libro de Levítico, Vayikra 23 al 25, nos habla de este acontecimiento. También en Números, Bamidbar 29, 1 al 6, nos agrega. Nos recuerda el primer día del séptimo mes como el día de la tocada del shofar para recordar, no trabajar y hacer los sacrificios especiales, y apreciar el sonido del shofar tocado por los shofaristas. Los sonidos que se deben emitir son tres. Tequía, que significa poder, la llamada del poder. Tequía. Es un solo sonido largo. Bendición al oír el shofar. La primera vez que el shofar es sonado, la siguiente bendición es recitada. Bendito eres tú, Adonai, nuestro Elohim, Rey del universo, quien nos ha mantenido vivos, nos ha sostenido y nos ha privilegiado para llegar a esta temporada. Bendito eres tú, Adonai, nuestro Elohim, Rey del universo, quien nos ha dedicado como Kadosh con sus mandamientos y nos llama a oír el sonido del shofar. Tequía. Shvarim. Shavarim, que significa como un llanto, y es tocado en 3 tocadas cortas. Teruah. Teruah, que significa grito, para llamar la atención, y consiste en tocar 9 sonidos cortos, es una alarma para llamar a despertar. Tequía Gdolah. El shofar gadol, la llegada del Mesías. La llegada del Mashiach será anunciada tal como se establece en la Biblia, por medio del sonido del shofar. Berajá HaMashiach, la bendición del Mashiach. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher natan lanu et de Raja, Yeshua be Mashiach. Bendito eres tú, Adonai, nuestro Elohim, Rey del universo, quien nos ha dado el camino de la salvación en Mashiach, Yeshua. Amén. Tequía Gdolah. Los 12 motivos por los que se toca el shofar en la fiesta de Yom Teruah o la fiesta de las trompetas son: por tratarse del último día de la creación, aquel momento que Adonai creó el ser humano, y por la alegría de aquel acontecimiento. Por tratarse del primer día de los 10 días terribles, Yamim Noarim, el llamado a estos días como los días terribles o días temibles, también se les conoce como los días del retorno. Para recordar a los tiempos del monte Sinaí en los cuales se dijo, y una voz muy fuerte del shofar. Para recordar las palabras de los profetas que usaban el sinónimo del ruido del shofar para profetizar de desastres y destrucciones. Para recordar la destrucción del templo y el ruido de los shofar del enemigo. Para recordar el sacrificio de Isaac, que al final se sacrificó un ciervo y de su cuerno se hizo un shofar. Para recordar los Rosh Hodesh, la luna nueva de cada mes. Para temer al sonido del Gadol Shofar frente a Adonai, y así recordar el día del juicio, que es el mismo día de Yom Teruah. Para recordar el exilio de Israel, para recordar los mártires que murieron por la causa de Yeshua. Para recordar la futura Jerusalén.
para recordar el sacrificio de Yeshua en la cruz por nuestros pecados y para recordar la resurrección de Yeshua, primicia de la resurrección. Para recordar y seguir creyendo en la segunda futura venida de Yeshua nuestro Mashiach.